le ndoda molotana ke gele ke golo ya mafiteng moshaya wa le bonesa nda ndoda mogedi kitseng wena o betsa monna yona mane e tshehla monna wa kolo kudima ngwana mokete mestake e kwentseng go modimo fela kwa inotsi ke satla ke keme di ale tageng ke tla keme ka pele ba guti go ga masedi ke go patlolo nda molotana a wili sa go bua nnete that's in le masanyana beso yentse mistake ba donsa modimo helele banna ba ha bojana kire ke me baka dialo godimo ke mo ke tsitse mbala go ya pula helele banna ba kampong semate nna ke moshayana ba se itsa utsitsinya a utsitsinya fela fe ya pula le ke le tsone le tsadi planet ya le godimo be se khweita danka metsi a tsholoa kale hata ya le fatse ama di za di phogoro ke tseng go bona di betse ba shayana bana ba pasope montwane se ka ba ya tala e satla ba tla makweba ba disana bangwe ke metsi di ma di thota go buti ya bona ba sebete ba tla thewa ba ilo ba go sa go bole molamo le ka di ba di tanya mela go le ba ya swati ditupo di tla fumana ka moga go beke setupo sa nuka moshanyana a tokele go pothekeng nna ndoda molotana ntho ke bona setupo sa nuka go makatsa batho ba swata ba se khama a batho ba se teteke ba sa taka lengwe plempeng o go se tlatse metsi ke mauri ano ka ngwane motola helele banna ba ha bojana ke eme motho di ngwano ka ela a na jame montsane kwana la ka ba tala le bang le ke ba la tsara ikukile le gala ke tamme ka la kanta le tata ke tamme ka la banda ka bogo go helele banna ba ka mpo yona nne pero nna ke mo ga ipala wa madi a tshabalala nna ke ngwana nguba ke go hwe o fa sadi ya daditie monna wa ha bojana wa madi a tshabalala o tsanyina ke tsewa ka malaita gautse mabaneng ke batla information ya mmata go le gafula ka kena habo ke be ke botsali bitso la hae ba ke bitso la mmata go ba le tsene ba tswali bitso la dikhona le mona la dikhwaireng ba mangwalo a hae di birth certificate e le ngwana mangwalo a tswalo ba mfalle ngwana la ke ga fumana go ngotswe moletenyana tshusi a ke na le sale ke bua nnete nna ndoda molotana helele monna wa mafiteng nnete ya tlhopha ndoda molotana a le le banna le le bakale ke mo ke ya bona montsane a tlatse ba ya nyonya bopaga ba yona metsi a sa kwana ntse a matha a mangwe wa tla le mabopong ke bona nkile difate e sita le dikgomo le ke ntse ke tla ruta e di jena twa sitse ke a ditsa sika ba tsara polasi wa tla den dikokong ine ke metsi ta dia mathata ha ke sheba dinako ke 5:11 ya bosiu Jesu a khetwe ke ke motho ba tla ba go thakela na ke wa ka matledile ba no ke batla ke bampone hantle motlhang gore ke batlanye re dia nkgono na fitile togong ke gobetse a nkgitla ka ledi tsa sa letswaya ya bauri molotana nka batlolo ke ena ka fumana basadi ba bagago ba bile ba kopane le banna ba tshwere moriana ba ntse ba fuduwa molotana a nkisa phogogo a nkota ka ditlhaka e ne ga ke mosheba nkgolo matlhong a yone a kwatile wa mofu ya ba go nna sangwe ya molotana se tlo tla sa batla u nka me diana kena o tlo fita we tshesa ha o fita mo wentseng huku le fung ba ruti ba khalaya le batho ba tebelo ba tla ithola go gogo e be yeng ha o fita o supele kasi le buda ya mofu a sala poaneng go bo ya tatetse mofu o butla gole ya inotsi nka mo bya mafura bona o e kopanye nna ndoda molotana ke dangerous jale ke ntsa ruta ndata ndoda mantsha nna ke bona ga bojana wa phumula makweteng ba lo ibana ba tantse ba hantle hore ke motho ya jwang motho wa ka ha ke moloya
Labashano, ke tla ke mo kokisa ke be ile thapo tseleng ha fita ha e tlole toilet a ke ba ke la le khalentlong ya sema noti le metsi a ke a ntsha le tla bona ka go golwa mmele mpatela di ba makhikira e be tsena e ba le galla ba mo isa ditlongo thenga ba dingaka batho ba habo ba mo tsheka ka di yesterday ditho tsa mefuta ke bolela di computer ba tla fumana hona le thapo e ka sefubeng sa hae ke a tseba hore dinese di potlakela dinako ba tla ba mo thusa go betse o poraisine ba mo phatloleng beng ke motlaseng a shwele sango se ga panta da molotala mata go thusi ke nna a ke na molato a ke na mari matsong ke tabisa ka mo diana ke phesile ke la sala kwana ke bona ga ke tineile ya swa ba ida ba ga ba mpetola ka dikoloi ke ngwana tsebe thata ke thata le ke wotse mama tsa go le tshwabela ka a kwanyanyele tsa mo diana nkgona ga go tsebe ngwana ka